אונז האלט מיר דא דף ז עמוד א', יואלי זאגט מען האלט ביים מתקיף לה רבי יהודה בריה דרבי שמעון בן פזי. היום, איך געדענק אפילו נישט, כ'מיין ששה ושלושים יום, נישט ששה, חמשה. נאכאמאל. איין מינוט, לאמיר גיין slow. היינט איז חמשה ושלושים. חמשה ושלושים יום שם חמשה שבועות לעומר. אזוי מוז זיין, right? יא. פיין פיין פיין. פיין. Anyway. איז יא. די לימוד איז לעילוי נשמת חיים אברהם שלום ירוחם בן ישראל דוד. איז זאגט די הייליגע גמרא. מתקיף לה רבי יהודה, מתקיף לה יהודה, אוי שרעק. יהודה בריה דרבי שמעון בן פזי. איז וואס האט מען נעכטן געזען? נעכטן געזען א הלכה, די גאנצע שמועס איז אריינגעקומען וועגן די ענין פון אין הקדוש ברוך הוא מביא תקלה על ידי צדיקים. So רבי זירא איז דער וואס האט וואס ער איז די בעל השיטה הקדושה פון די ענין פון אין הקדוש ברוך הוא מביא תקלה על ידי צדיקים, עד כדי כך אז ער ממש לערנט הלכה אין דעם. איז די גמרא האט געזען אויף אין אפאר אנדערע instances האבן אונז געזען די קאנצעפט פון אין הקדוש ברוך הוא מביא תקלה על ידי צדיקים, מ'האט געזען פון דעם אז רב אסי האט געגעסן פון א שחיטת כותי, רב אסי רבי יוחנן האט געגעסן פון א שחיטת כותי, און מ'האט עס געזען פון דאס איז געווען די ערשטע מאל וואס מ'האט עס געזען, די צווייטע מאל האט מען עס געזען פון ווען רבי אסי און רבי זירא האבן געגעסן די אייער מיט מיט אויסגעמישט אין די וויין, און מ'וועט שוין זען נאכאמאל. על כל פנים רבי זירא איז זייער שטארק אין דעם אז ס'קען נישט זיין אז אויב אין הקדוש ברוך הוא מביא תקלה על ידי צדיקים, על ידי בהמתן של צדיקים, איז זיכער נישט על ידי צדיקים עצמם. פיין. דאס איז, פון דעם איז מען אריין צו א מעשה אז רבי יהושע בן זירא איז, וואס איז געווען א שוואגער פון רבי מאיר, איז האט געזאגט עדות צו רבינו הקדוש, so רבינו הקדוש איז א תלמיד פון רבי מאיר, so עס קומט אן צו רבינו הקדוש, רבינו הקדוש איז די boss, יא ער איז די boss אין יעדע אינזיכט, חזל זאגן אז ימות רבי איז נישט געווען תורה גדולה ממקום אחד, היינט תורה גדולה ממקום אחד מיינט איינער וואס האט איינער וואס האט א מיליאן דאלער און ער קען עברי איז א תורה גדולה ממקום אחד. יעצט תורה גדולה ממקום אחד מיינט אפילו נישט א תלמיד חכם וואס האט געלט, דאס מיינט עס נישט. תורה גדולה ממקום אחד מיינט אז ס'איז די אדרעס פון תורה און די אדרעס פון גדולה. יא, דאס איז די די דוגמא פאר דעם אפשר אין די לעצטע אין די לעצטע תקופה קען זיין איז געווען ר' אפרים זלמן מרגליות פון בראד. איז אדער אדער די רשש אין ווילנע, אפילו זיי איז נישט די ultimate דוגמא. תורה גדולה ממקום אחד מיינט אז ער איז די גביר פון כלל ישראל, meaning ער האט די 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 financial leadership אין א געוויסע וועג, ער איז די באלעבאס, און ער איז אויך די, ס'איז כאילו די חתם סופר וואלט געווען רוטשילד, אזא מין ענין, יא. דאס דאס איז געווען רבינו הקדוש, ער איז געווען at the same time איז ער געווען די רבי פון גאנץ כלל ישראל, און אויך איז ער געווען די boss, ער איז געווען די political power, און ער איז געווען א גביר עצום ונורא, דאס איז תורה גדולה ממקום אחד. Anyway, איז רבי, איז די רבי יהושע בן זירא איז געקומען זאגן צו רבי אז רבי מאיר האט געגעסן א בלעטל, אזא גרינס, עלה של ירק, עלה של ירק איז איז אזוי ווי celery אדער lettuce אדער cabbage, אזא מין גרינס, איז א עלה של ירק אין בית שאן. פיין, איז בית שאן, יעדער איינער ווייסט ווי בית שאן איז. בית שאן איז אין ארץ ישראל. איז למעשה אבער, וואס? אה, so עס האט נישט קיין דין ארץ ישראל. אז רבי האט געזאגט, אה, אויב רבי מאיר האט געגעסן אן מעשר'ן, דאס מיינט ס'איז נישט מחויב במעשר. האט רבי געזאגט אז די גאנצע געגנט אין בית שאן קען מען עסן אן תרומת ומעשר. ס'איז, יעצט, מ'דארף פארשטיין, עסן אן תרומת ומעשר, עסן טבל, איז חמור מאוד מאוד מאוד. איז רבי האט אבער געזאגט אז די גאנצע זאך האט א דין פון חוץ לארץ. און מ'האט געהאט טענות אויף רבי, פיין. פרעגט די גמרא, מתקיף לה רבי מתקיף לה בריה דרבי שמעון בן פזי, מי איכא למאן דאמר בית שאן לאו מארץ ישראל היא? וויאזוי קען זיין אזא זאך? ס'דא איינער וואס האלט אז בית שאן איז נישט ארץ ישראל? והכתיב ולא הוריש מנשה את בית שאן ואת בנותיה ואת תענך ואת בנותיה. ס'איז א אפענע פסוק אז ס'איז א חלק פון ארץ ישראל, די אידן האבן עס איבערגענומען ווען זיי זענען אריינגעקומען אין ארץ ישראל, נאר זיי האבן עס נישט אינגאנצן איבערגענומען פון די גוים, די גוים האבן געדארפט צאלן taxes. בקיצור, למעשה בית שאן ובנותיה, בנותיה מיינט די שטעט ארום, איז די גאנצע געגנט פון בית שאן איז זיכער part פון ארץ ישראל, אזוי שטייט בפירוש אין ספר יהושע. זאגט די גמרא אז רבי אז יהודה בריה דרבי שמעון בן פזי האט פארגעסן. אישתמיטתא הא דרבי שמעון בן אליקים משום רבי אלעזר בן פדת שאמר משום רבי אלעזר בן שמוע. האט פארגעסן א מימרא וואס מען האט דא געזאגט פון אלע גרויסע אידן, אז הרבה כרכים כובשים עולי מצרים ולא כובשים עולי בבל. איז אזוי, information number one איז, ס'דא אסאך שטעט וואס די עולי בבל האבן נישט איינגענומען וואס די עולי מצרים האבן יא איינגענומען. איז וואס מיינט עולי מצרים עולי בבל? so אידן זענען צוויי מאל, האבן צוויי מאל איבערגענומען, יעצט שוין ברוך השם א דריטע מאל, אבער די אידן האבן צוויי מאל איבערגענומען ארץ ישראל. איין מאל ווען זיי זענען ארויסגעקומען פון מצרים, דאס איז דורך יהושע בן נון, און די צווייטע מאל ביי בית שני ווען כורש האט געזאגט די אידן קענען צוריק קומען. יעצט איז דא שטעט, אסאך שטעט, וואס זיי האבן איבערגענומען די ערשטע מאל, און זיי האבן נישט איבערגענומען די צווייטע מאל. דאס מיינט אז דא שטעט וואס ס'איז געווען ביי די גוים ווען מ'איז צוריק געקומען פון בבל, און די אידן האבן נישט איבערגענומען די שטעט. פארוואס האבן זיי עס נישט איבערגענומען? איז אזוי, קסבר, קדושה ראשונה קדושה לשעתה ולא קדושה לעתיד לבוא. אז די קדושה פון די עולי מצרים איז געווען קדוש נאר פאר, meaning ווען די אידן האבן איבערגענומען ארץ ישראל איז געווען קדוש נאר פאר דעמאלטס. ס'האט נישט געשאפט א קדושה בנוגע תרומות ומעשרות און שמיטה און אלע אנדערע ענינים וואס איז קדוש לעתיד לבוא. דאס מיינט וואס איז קדוש אויף אייביג. so יענע קדושה איז געווען קדוש ווילאנג די אידן האבן דארט געוואוינט, די רגע די אידן זענען געגאנגען אין גלות איז יעצט גאנץ ארץ ישראל געווארן בטלה קדושת הארץ, דאס מיינט אז בנוגע תרומה בנוגע אלעס וואס מצוות התלויות בארץ איז ארץ ישראל ווען די אידן זענען ארויסגעגאנגען אין גלות ביי בית ראשון האט איז בטל געווארן, איז שוין נישט געווען מחיוב אין אלע זאכן וואס וואס ארץ ישראל ס'האט נישט קיין קדושת הארץ איז אלע מצוות התלויות בארץ שוין נישט דא. יעצט זענען ארויפגעקומען די צווייטע מאל. איז האבן זיי איבערגעלאזט געוויסע שטעט, איז אלעס וואס זיי האבן צוריק איבערגענומען, איז געווארן קדושה לשעתה וקדושה לעתיד לבוא. די קדושה, די עולי בבל האבן מקדש געווען קדושה לעתיד לבוא אויך. דאס מיינט אז פון דעמאלטס וואס איז געווארן קדוש, לאמיר זאגן ירושלים, צפת, טבריה, גאנצע גוש עציון, גאנץ ארץ ישראל וואס אונז ווייסן מיר פון, רוב דערפון, און וואס וואס די אידן האבן דעמאלטס איבערגענומען, איז געווארן קדוש, איז געווארן קדוש לעתיד לבוא, דאס מיינט אפילו ווען די אידן זענען געגאנגען אין בבל שפעטער, 420 יאר שפעטער ביי ביי דורך רוים, איז די קדושה פון ירושלים איז ווייטער דא, און ווען איינער פלאנצט איין היינט איז מחיוב אין תרומות ומעשרות מן התורה, ווייל ס'איז קדושה לעתיד לבוא. אבער די שטעט וואס די עולי בבל האבן נישט איינגענומען און by the way זיי האבן עס דווקא נישט איינגענומען, פארוואס האבן זיי עס נישט איינגענומען? זיי האבן געקענט באשטיין ס'זאל זיין פלעצער אין ארץ ישראל וואס דארט זאל נישט האבן קיין קדושת הארץ. וואס איז די נגיעות אין דעם? הניחום, כדי שיסמכו עליהם עניים בשביעית, אז ארעמע מענטשן וואס האבן נישט גענוג reserves, און ווען ס'קומט שמיטה גייען זיי שטארבן פאר הונגער. און ממילא מ'קען באשטיין ס'זאל זיין דא אפאר שטעט וואס דא קען מען ארבעטן שמיטה, מ'קען האבן farms, און ווייל ס'האט נישט קיין קדושת הארץ, און אזוי אז די אידן קענען האבן, מ'קען עסן. יא. ניין נישט לעבן ירושלים, נענטער צו טבריה ווי. נישט לעבן צפון, ס'איז מער north. על כל פנים, יא, אבער again, די נקודה דא איז אז קדושת הארץ האט נישט מיט די borders אין ארץ ישראל. קדושת הארץ האט מיט וואס די עולי בבל האבן מקדש געווען. און די עולי בבל איז האבן נישט מקדש געווען בית שאן. און ממילא, פיין. אמר ליה רבי ירמי' לרבי זירא, האט רבי ירמי' געפרעגט רבי זירא והא ר' מאיר, עלא בעלמא הוא דאכיל. ר' מאיר האט געגעסן א בלעטל, ער א שטיקל lettuce. יעצט א שטיקל lettuce, basically, רבי ירמי'ס טענה איז, פארוואס האט דער רבי מתיר געווען בית שאן? רבי האט מתיר געווען בית שאן ווייל ער האט געהאט א עדות וואס איז געווען נאמן אויף רבי, וואס האט אים געזאגט אז ר' מאיר האט געגעסן א cabbage. איז די הלכה איז, אז דו רייסט אראפ א cabbage פון דר'ערד, קענסטו עס עסן אן תרומת ומעשרות, ווייל ס'איז אכילת עראי. אכילת עראי איז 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 נישט מחיוב אין תרומות ומעשרות. זאגט ער איך פארשטיי נישט, די גאנצע היתר איז געקומען ווייל רבי האט געהערט אז ר' מאיר האט געגעסן עלה של ירק אן נעמען מעשרות. נו, איז דאך א בלעטל, א בלעטל דארף מען, אין א good day דארף מען נישט קיין תרומות ומעשרות ווען די רייסט עס אראפ. און ממילא וואס איז די ראיה? אמר ליה מאגודא אכליה, ער האט געגעסן פון א בינטל ותנן, ירק הנאגד, ווען ווערט ער מחיוב אין תרומות ומעשרות? משיאגד. און ווען עס ווערט א בינטל, און ממילא ער האט נישט געגעסן, ער האט געגעסן פון א גאנצע בינטל. און די רגע וואס מען מאכט א בינטל איז עס א קביעות למעשה, אויב אזוי פון דעם אז ר' מאיר האט געגעסן פון א בינטל, אן קיין תרומות ומעשרות, איז עס סימן ס'איז נישט מחיוב אין תרומות ומעשרות. זאגט מיר רבי דמי לאו אדעתיה, אפשר האט ר' מאיר נישט געכאפט. קען זיין ער האט נישט געכאפט ס'איז א בינטל, ער האט נישט געכאפט, ווייסט, ווער זאגט דו קענסט נישט בויען דערפון אז ר' מאיר האט געגעסן א שטיקל cabbage אן תרומות ומעשרות, ווייל ווער האט נישט געכאפט, ער האט נישט געטראכט. זאגט ער אים צוריק, השתא בהמתו של צדיקים אנו קדוש ברוך הוא ותודה ידען, צדיקים עצמם לא כל שכן. זאגט ער ודילמא איסר עליהם בבוקר מאחר. אפשר ר' מאיר האט געהאט אינדערהיים cabbage, און ר' מאיר האט געטראכט אז די cabbage וואס איך האב אינדערהיים זאל זיין מעשר אויף די cabbage איך האב דא, און און דאס איז גענוג בעצם צו פטר'ן די מרור. so ער האט מיט דעם וואס ער האט גענומען אין קאפ מעשר פון יענץ אויף דאס, איז דאס געווארן גוט. זאגט ער אים לא נחשדו חברים נוטרים שלא מן המוקף. לכתחילה איז דאס נישט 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 קיין מייז נישט קיין עצה. לכתחילה דארף מען נעמען א מוקף, דאס מיינט פון אלץ וואס איז דא צוזאמען. so קען נעמען פון די cabbage אדער פון א cabbage וואס איז דא אויפן טיש צוזאמען קען איך נעמען פון איינס אויפן צווייטן. אבער נעמען פון אינדערהיים אויף דא, דאס איז א חבר טוט דאס נישט און זיכער די גרויסע רמאי טוט דאס נישט. זאגט די גמרא ודילמא נתן עינו בצד זה ואכל בצד אחר. אפשר אין די cabbage אליין האט ער האט ער געגעסן האלב, ווייל האלב די אנדערע, כאילו ער האט גענומען cabbage פון די איינס אויפן צווייטן האט ער איבערגעלאזט א שיעור און ער האט זיך פארלאזט אויף יענץ, און ממילא קענסט נישט ברענגען קיין ראיה. זאגט אים צוריק רבי זירא, הארך מיך זייער גוט אויס. חזי מאן גברא רבה קא מסהיד עליה. ס'איז דא א גרויסע איד. יא, ווער? זיין שוואגער. רבי יהושע בן זירא. רבי יהושע בן זירא, ער איז דארט געווען. ער האט געזאגט אז ר' מאיר האט געגעסן אן תרומת ומעשר. וואס דרייסטו א קאפ? ער האט געזאגט ער איז דארט געווען. און ער איז נישט א עם הארץ, ער איז נישט קיין בטלן, ער איז נישט איינער וואס אפשר דאס. ער ווייסט ווען ער זאגט און ער ווייסט וואס מיינט תרומת ומעשר און ער ווייסט וואס די options זענען. און ער האט געזאגט to the point אז ער האט קומען צו רבי און רבי איז געווארן. בקיצור, וואס ווילסטו? אונז זעמיר ביידע נישט דארט געווען. ער איז דארט געווען. ער זאגט אז אז ר' מאיר האט געגעסן אן נעמען מעשרות, ווייסט ער וואס ער זאגט. און ממילא פיין. ווי שטייען מיר דא? אונז ווייס מיר אז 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 קדושה ראשונה, דאס מיינט די קדושה פון די עולי מצרים, איז קדשה לשעתה ולא קדשה לזלובה, און וועגן דעם ווען די עולי בבל זענען ארויפגעקומען האבן זיי דווקא איבערגעלאזט שטעט, למשל בית שאן, וואס דאס האבן זיי נישט איבערגענומען, אויב זיי האבן עס נישט איבערגענומען איז געווען פאר די סיבה אז עניים בשביעית זאלן קענען האבן וואס צו עסן, און רבי ווען ער האט זיך דערוואוסט אז ר' מאיר האט געגעסן א עלה של ירק משיוגעת אן נעמען תרומות ומעשרות, האט האט רבי מתיר געווען די גאנצע געגנט אז עס האט נישט קיין קדושה הארץ. פיין. זאגט די גמרא, מאי בהמתו של צדיקים? אונז זעמיר אזוי busy רבי זירא די גאנצע צייט בויט תילי תילים של הלכות. פון דעם אז אויב איינער האט געזאגט מאי בהמתו של צדיקים איז קל וחומר די צדיקים עצמם. וואס איז שוין די בהמה? ווער איז די בהמה של צדיקים? מאי בהמתו של צדיקים, זאגט די גמרא אזוי דר' פנחס בן יאיר הוה קאזיל לפדיון שבויים, ר' פנחס בן יאיר איז געגאנגען טוהן א מצוה פדיון שבויים, פגע ביה בגינאה נהרא, האט ער אריינגעבאמפט אין די באקאנטע נהר גינאה, אמר ליה גינאה חלוק לי מימך ואעבור בך, מאך מיר פלאץ, ער זאגט פאר די river זיי אזוי גוט מאך מיך פלאץ. שפאלט דיך. אמר ליה, אתה הולך לעשות רצון קונך, ואני הולך לעשות רצון קוני. ערשטנס, וואס בין איך דיך שולדיג? איך גיי, דו גייסט טון עבודת השם, איך טו, איך טו אין עבודת השם, מיין עבודה איז צו זיין א רבי, דיין עבודה איז צו גיין מאכן פדיון שבויים, פארוואס דארף איך מאכן פלאץ פאר דיר? נישט נאר דעם, נאך מער, נאר אתה, ספק עושה ספק אי אתה עושה. אני אוודאי עושה. איינס אויף מיט אוודאי, דו גייסט פדיון שבויים, דו ווייסט אז דו גייסט קענען עפעס אויפטון? דו ביסט א ספק, איך בין א וודאי. אמר ליה, אם אי אתה חולק, גוזרני עליך שלא יעברו בך מים לעולם. הער מיך אויס, יעצט קען מען דא אריינגיין אין א גאנצע philosophical שמועס, ווער איז יא גערעכט ווער נישט גערעכט, איך זאג דיך איין זאך, דו מאכסט מיר נישט פלאץ, ביסטו אויס נאר. ס'איז כאילו ער engage ט בכלל נישט אין די טענה. ער זאגט, יעצט די אמת איז קען זיין גופא דאס איז די נקודה, אז דו ביסט דא זיך צוצושטעלן צו מיך, און איך בין נישט דא דיין בר פלוגתא, און פארקערט דיין שליחות איז הא גופא אז צו service ן מענטשן וואס טוען מצוות. דאס איז לכאורה וואס ער זאגט, אז פשט איז אזוי, דיין גאנצע קיום, אוודאי האסטו אן עבודה, יא לאמיר זאגן דער light, יא וואס איז די עבודה פון דער light? דער light זיין עבודה איז אונז זאל מען קענען לערנען די דף. יעצט איך זעץ זיך אוועק מיט א גמרא און ער מאכט אויס, איך בין נישט פנחס בן יאיר, ווען יא האב איך א ווארט איבער אים. אבער יא, לאמיר זען ער מאכט חכמות. און זיצט ר' פנחס בן יאיר זאגט אים איך דארף לערנען, דו מאכסט, זאגט ער, אפשר וועסטו נישט מכוון זיין לאמיתה של תורה, דריי נישט קיין קאפ, דו ביסט דא איך זאל קענען לערנען. דאס איז, אוודאי טוסטו רצון קונו, אבער די רצון פון די אייבערשטער איז אז דו זאלסט לעכטיג מאכן פאר אידן וואס ווילן זיך אוועקזעצן לערנען. יעצט איך יא אדער נישט, דאס איז נישט די point, דו ביסט דא פאר דעם. דאס איז די תשובה בעצם. okay. יא by the way, תוס', דער תוס' איז דא אפאר פלעצער אין שס. כמה וכמה מקומות איז ממש די זעלבע תוס'. תוס' זאגט אז די ים קען עפעס, דער נהר קען עפעס רעדן, נהר קען נישט רעדן, so תוס' האט צוויי פשטים. אדער די מלאך פון די נהר האט ר' מאיר געהאט די conversation, אדער ר' מאיר אין קאפ האט געהאט די conversation צו זיך אליינס. איז א מורא'דיגע beautiful תוס'. כדי ר' מאיר טראכט אז בעצם פארוואס שפאלט זיך, פארוואס שפאלט ער זיך נישט? מסתם ווייל ער האלט. אזוי, נו, ווען ער וועט מיך זאגן אזוי, איך זאגן אזוי. ס'איז א מורא'דיגע וועג דאס, anyway. נו, חלק ליה. האט זיך די נהר געשפאלטן פאר ר' פנחס בן יאיר. הוה ההוא גברא דהוה דרי חיטי לפיסחא. ס'איז געווען איינער וואס האט געשלעפט דארט ווייץ פאר מאכן מצות. אמר ליה, האט ר' פנחס בן יאיר געזאגט פאר די נהר, חלוק ליה נמי להאי דבמצוה עסיק. ער קומט אים אים דארפסט אויך, גיי נאך שטער, אים דארפסט דיך אויך שפאלטן. נו, חלק ליה. הוה איתיה, ס'איז געווען א א א ס'איז געווען א פאס א א יא א פאסטוך א א א גוי, דלוה בהדייהו וואס איז מיטגעגאנגען מיט זיי. אמר ליה חלוק נמי להאי דלא לימא כי חותם דנהל ללוויה, כאילו ער באגלייט אונז, און ממילא מ'דארף אים treat ן nicely ווייל אויב נישט גייט זיין אנטיסעמיטיזם, און ממילא שפאלט איך אים אויך. חלק ליה. אמר רב יוסף, כמה נפיש גברא ממשה ושיתין רבבין, קוק ווי גרויס ער איז, ער איז גרעסער פון משה רבינו און 600 טויזנט אידן, פארוואס? דאילו התם חד זימנא והכא תלתא זימני, דארט האט זיך עס געשפאלטן איינמאל קריעת ים סוף, דא האט זיך עס געשפאלטן דריי מאל, איז קוק ווי גרויס פנחס בן יאיר איז, זאגט די גמרא, טרייב נישט איבער, ודילמא הכא נמי חדא זימנא, אפשר איז דא אויך נאר געווען איינמאל, און כאילו, ס'האט זיך געשפאלטן איינמאל, ווען די נהר געהאלטן ביים צוריק גיין האט ר' פנחס בן יאיר געזאגט ניין האלט, ווארט פאר יענעם און ווארט פאר יענעם, so ס'איז נישט דריי מאל, ס'איז זיך איינמאל געשפאלטן. איז אלא כמשה ושיתין רבבין, אפשר איז אזוי גרויס ווי משה 600 טויזנט אידן, אבער נישט גרעסער. פיין, ר' פנחס בן יאיר גייט, און ער גייט ווייטער. איקלע לאושפיזא, איז ער אנגעקומען צו די inn, רמא ליה שערא לחמריה, האט דער innkeeper געגעבן שעורים, מאכל בהמה, יא, האט געגעבן צו עסן פאר די בהמות, לא אכל, און די בהמה האלט נישט ביים עסן, חבטינהו, ער האט עס אויסגעסיפטעט, אפשר האט ער געהאלטן ס'איז צו שמוציג, א מפונק, לא אכל, נקרינהו, ער האט ארויסגעפיקט די זאכן וואס זענען נאך געבליבן אינעווענדיג, לא אכל. ר' מאיר זעט אז נעבעך יענער ארבעט שווער, זאגט ר' מאיר, אמר להו, דילמא לא מעשרין, אפשר האט מען נישט גע'מעשר'ט די תבואה, נו, עשרינהו, מען האט עס גע'מעשר'ט ואכל, האט עס געגעסן. אמר, האט ר' מאיר געזאגט, עניה זו, קוק די עניה, יא די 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 בהמה'לע, די די ארעמע ארעמע חמור, הולכת לעשות רצון קונה, זי גייט טון א גרויסע מצוה, ואתם מאכילים אותה טבל, און עטץ געבט עס, געבט געבט איר צו, קוק אזא שליח מצוה וואס זי גייט, זי גייט זי שלעפט זיך טון א מצוה, און דו געבסט איר צו עסן טבל? וואס איז מין ווערטשאפט איז דאס? זאגט די גמרא, ערשטנס איך פארשטיי נישט דאס, מי מחייבי? ס'איז עפעס מחיוב, מ'איז מחיוב צו נעמען מעשר פון מאכל בהמה? והתנן, הלוקח איינער וואס קויפט תבואה לזרע צו איינצופלאנצן, אדער לבהמה צו געבן צו עסן די בהמה, וקמח, אדער קמח לעורות, יא עורות איז איז מען באארבעט אור, איז איינע פון די זאכן פון די פון די processing איז מען לייגט אריין מעהל, אדער איינער קויפט שמן לנר ושמן לסוך בית הכלים, אדער פאר די זייף כאילו, איז פטור, פטור מהדמאי, ער דארף נישט נעמען פון די דמאי, און דא רעדט מען פון עם הארץ, so ס'איז נישט טבל ס'איז דמאי, איז אויב אזוי זאגט די גמרא, מען דארף נישט נעמען מעשר פון דמאי, נאר ווען מען עסט, נישט ווען מען געבט פאר די בהמה, נישט ווען מען פלאנצט איין, נישט ווען מען קויפט פאר זייף, נישט די אלע זאכן. זאגט די גמרא, התם, הא איתמר עלה, אמר רבי יוחנן, לא שנו אלא שלקחו מתחילה לבהמה. דאס איז נאר אויב דו האסט לכתחילה געקויפט די תבואה פאר די בהמה, אבל לקחו מתחילה לאדם, וואס אויב דו האסט געקויפט לכתחילה צו עסן, ונמלך עליהם לבהמה, דו האסט אפגעמאכט נאכדעם עס געבן פאר בהמה, איז חייב לעשר. איז דארף מען דארף מען פון דעם נעמען מעשר, והתניא לוקח פירות מן השוק לאכילה, איינער וואס קויפט פירות מן השוק לאכילה ונמלך עליהם לבהמה, הרי זה לא יטול לפני בהמתו ולא לפני בהמת חברו אלא אם כן איסר. איז אויב איינער קויפט פאר זיך און נאכדעם האט ער אפגעמאכט צו געבן פאר די בהמה, איז דעמאלטס די רגע וואס דו קויפסט עס צו עסן פאר זיך ווערסטו מחיוב אין מעשר של דמאי, איז אויב אזוי אפילו נאכדעם וואס דו האסט אפגעמאכט צו געבן פאר די בהמה איז נאך אלץ מחיוב. און ממילא דא איז זעט מען פון דא ר' פנחס בן יאיר, ר' פנחס בן יאיר'ס בהמה האט נישט געוואלט עסן, האט ר' פנחס בן יאיר'ס בהמה נישט געוואלט עסן פון פירות וואס זענען נישט געמעשר'ט, פון תבואה וואס איז נישט געמעשר'ט. דאס מיינט אין הקדוש ברוך הוא מעביר את כל על ידי בהמתן של צדיקים. אז דו זעסט אז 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 נישט אז נישט נאר א צדיק איז איז א בהמה, אפילו א בהמה פון צדיקים איז אין הקדוש ברוך הוא מעביר את כל על ידם. א מורא'דיגע זאך. יא. שמע רבי, הער א מעשה. שמע רבי, רבי האט געהערט אז ר' פנחס בן יאיר איז אונטערוועגנס און ער איז דא local. נפק לאפיה, איז אים געגאנגען מקבל פנים זיין. אמר ליה, רצונך סוד אצלי? יא, כ'מיין די גמרא זאגט אז ניין. איז יא, רבי פנחס בן יאיר איז רבי שמעון בר יוחאי שווער, נישט דער רבי שווער. איז האט ער געזאגט דו ווילסט, דו ווילסט קומען, דו ווילסט קומען קייגן, דו ווילסט, דו ווילסט, דו ווילסט קומען עסן ביי מיך? יעצט, וואס איז די, וואס איז פשט אין invitation? פנחס בן יאיר האט נישט געגעסן פאר קיינעם, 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 נישט געווען אזא זאך. ער האט נישט געגעסן, די גמרא זאגט אפילו ביי זיין טאטע אינדערהיים, ער האט נישט געגעסן ביי קיינעם, ער האט נאר געגעסן זיינע אייגענע זאכן. איז דער רבי האט אים invited צו קומען עסן ביי אים. אמר ליה הן, איך קום. צהבו פניו של רבי, רבי'ס פנים איז לעכטיג געווארן, ממש האט אויפגעלאכטן, רבי איז געווען אזוי excited, רבי פנחס בן יאיר קומט עסן ביי אים. אמר לו, כמדומה אתה שמודר הנאה מישראל אני, דו מיינסט עפעס אז איך האב נישט הנאה פון אידן, אז איך בין עפעס מודר הנאה פון אלע אידן, חס ושלום, ישראל קדושים הם, אידן זענען הייליג, איך האב נישט קיין פראבלעם עסן ביי אידן, נאר, דו מאכסט עס אזוי, יש רוצה ליתן, יש רוצה ואין לו, ס'איז דא וואס, ס'איז דא מענטשן וואס invite ן, זיי ווילן איך זאל קומען צו זיי, meaning זיי ווילן מיט די גאנצע הארץ, זענען פארגינערס, זענען מכניס אורח, זענען בעלי חסד, אבער זיי האבן נישט, so צו זיי קען מען נישט גיין. יש ויש שיש לו, ואינו רוצה. ס'איז דא וואס האבן, אבער אפילו ער invite, ער וויל מיך עכט נישט געבן. so ער קען עס afford ן, אבער זיין הארץ איז נישט דארט. און דאס איז די ארגסטע וכתיב, אל תלחם לחם רע עין, עס נישט ברויט ביי א רע עין, ביי א אומפארגינער, ביי א שלעכטע מענטש, ואל תתאוה למטעמותיו, און האב נישט קיין, meaning זאלסט נישט האבן קיין תאווה פאר זיין גוטע עסן, כי כמו שער בנפשו כן הוא. אכול ושתה יאמר לך, ער גייט דיך זאגן, איז כאילו א מלחמה, ער זאגט דיך, ער זאגט דיך, ער זאגט דיך קום עס, וליבו בל עמך, אבער זיין הארץ איז נישט מיט דיך. יא, א beautiful פסוק אין משלי. אבער דער פסוק זאגט basically אז דא איינער וואס וואס אמאל ער זאגט דיך ער invite דיך, אבער זאלסט וויסן, און אויב ס'איז נישט זאלסט וויסן, דו ווייסט אליין, בדרך כלל. יא מענטשן ווייסן ווען דו ווילסט טאקע, ווען א מענטש קען פילן ווען יענער וויל ער זאל, ווען דו ביסט א wanted guest, און ס'איז נישט נאר ווענדט זיך אין דיך, ס'איז צו יענער האט די ברייטקייט ביי זיך אז ער דאס אדער נישט, און ממילא ווען נישט גיי נישט, ווען איז דא א invite וואס יענעמ'ס הארץ איז נישט הונדערט פראצענט דארט, לאז עס פאר א צווייטן, גיי נישט, anyway. זאגט ר' פנחס בן יאיר, דו ביסט unique, פארוואס? ווייל אתה רוצה ויש לך, דו ווילסט, ביסט א הייליגע גוטע איד, ביסט א מכניס אורח באמת, ביסט א גומל חסדים, און און דו קענסט afford ן, און ממילא איז אוודאי איך קען באשטיין. מי השתא מסרבינא דמילתא דמצוה קא טרחנא, זאגט ער יעצט, יעצט קען איך נישט, ווייל יעצט בין איך busy, איך בין איך בין איך גיי איך בין עוסק אין פדיון שבויים, כי הדרינא אתינא איז עיילינא לגבך, אויף די וועג צוריק האלסטו א ביי און איך וועל קומען עסן ביי דיך. כי אתא, ווען ר' פנחס בן יאיר איז צוריק געקומען, אתרמי עול בההוא פיתחא דהוה קיימא בי קדנייתא, איז פונקט אריינגעקומען רבי'ס הויז פון די טיר וואס דארט איז געשטאנען רבי'ס mules, רבי געהאט mules, יעצט mules, וואס איז א mule? א mule איז א כלאיים פון א פערד און א אייזל, און זיי זענען ביטערליך שטארק, זיי זענען ממש, זיי האבן די qualities פון ביידע, so זיי האבן די qualities סיי פון א פערד און סיי פון א חמור, און דאס גיבט זיי מורא, זיי זעהן, זיי גייען אין אמסטערדאם, און זיי זעהן אז זיי plow ען, און זיי plow ען מיט mules, איז ס'דא, כ'מיין די וואס קענען עס afford ן, יעצט די סיבה פארוואס mules קאסטן אסאך געלט, איז ווייל mules האבן נישט קיין קינדער, זיי קענען נישט האבן קיין קינדער, ווייל כלאים קענען נישט האבן קיין קינדער, אזוי איז די מציאות, יעדע מאל you mess up מיט nature, איז you can mess it up, אבער דו קענסט נישט create ן א נייע barrier, דו קענסט נישט create ן א נייע סיסטעם, so וואס? עס ווענדט זיך, ס'דא fruits vegetables וואס מענטשן מיינען ס'איז א כלאים זענען בכלל נישט קיין כלאים, anyway, אבער אה וואס די ענין איז געווען, פיין, איז ווייל זענען איז ווייל זענען ניין דאס די יענע mules האבן נישט קיין קינדער, ס'איז זייער זייער unique אז mules זאלן האבן קינדער. אה אה, איך ווייס נישט צו דאס איז די unique, קען זיין דאס זענען ממש די שטערקסטע. זענען געווען ווייסע mules, און קיצור ער האט געזען די חברה דארט, די בחורים דארט, אמר, מלאך המוות בביתו של זה ואני אסעוד אצלו, ער האט א מלאך המוות ביי אים אינדערהיים, און איך גיי עסן ביי אים, basically זיי שטויסן געפערליך, און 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 ס'איז נישטא וואס צו מאכן. און ממילא ער איז געווען זייער disappointed, ר' פנחס בן יאיר בעצם געענדיגט. ער האט א מלאך, שמע רבי נפק כלפי, אמר ליה, מזבנינא לי איך פארקויף עס. מיין רבי זאגט מיך איז חשוב'ער פון דיך פון אלעס, קומט א supper ביי, איך פארקויף עס יעצט. אמר ליה וני ולית מכשול, ווי מעגסטו עס פארקויפן פאר יענער, יענער האט האבן א מלאך המוות אינדערהיים. נו, זאגט אים הפקרינהו לי, איך גיי עס מפקיר זיין. זאגט ער מפשט הזיקה, דעמאלטס זיך דרייען אין די גאס א מלאך המוות. זאגט ער עקרינהו לי, איך רייס אויס די פיס, ער וועט נישט מאכן קיין problems. זאגט ער צער בעלי חיים. זאגט ער קטלינהו לי, איך הרגע עס, איך שיס אים אין קאפ. זאגט ער בל תשחית. נו, בקיצור, רבי פרובירט, הוה קא מבטש ביה טובא, רבי האט פרובירט אלע, אלעס וואס ער האט געקענט, און גארנישט. גבר טורא בינייהו, ס'איז זיך געוואקסן א בארג צווישן זיי, ס'איז זיך געהויבן א בארג צווישן זיי, basically א distance. ר' פנחס בן יאיר איז געווען disappointed, דער רבי בעט זיך נעבעך, אבער ר' פנחס בן יאיר, רבי, איז שוין געווען א distance, יא, ער איז שוין געווען, נישט געווען וואס צו טון. און that's it. ר' פנחס בן יאיר איז נישט געקומען פאר supper. בכה רבי ואמר, מה בחייהם כך, אויב ווען א צדיק לעבט איז איז זעהט די אייבערשטער זיי זיי נישט צו disappoint ן און זאל גיין מיט basically די אייבערשטער ווייסט ר' פנחס בן יאיר וויל נישט עסן ביי א צווייטן. למעשה דא האט ער נישט נישט געהאט קיין תירוץ, קען זיין אז technically אפילו ער קען באשטיין, אבער עכט עכט האט ער נישט געוואלט צוקומען צו אנדערע מענטשן. איז אויב די אייבערשטער טוט אזוי ווייט פאר א צדיק בחייו אז אז ער אז ער זוכט נישט disappoint ן, איז במיתתן אליין, meaning, פארוואס האט ער געדארפט אריינקומען דורך יענע טיר? ער האט געקענט אריינקומען דורך 70 אנדערע טירן פון רבי'ס הויז. ער האט פונקט געדארפט אריינקומען אין יענע טיר ווי דארט האט ער זעהן און דאס. obviously די אייבערשטער האט אזוי מסדר געווען אזוי נישט נישט צו disappoint ן אז ר' פנחס בן יאיר זאל נישט דארפן צוקומען צו אנדערע מענטשן. במיתתן איז במיתתן על אחת כמה וכמה. דאמר רבי חייא דאמר רבי חמא בר חנינא גדולים צדיקים במיתתן יותר מבחייהם שנאמר סאו מ'זעט ויהי כקוברם האיש והנה ראו את הגדוד וישליכו דאס איז ביי אלישע ווען ער איז אוועק איז ס'געווען דארט איינער וואס קיצור א גאנצע מעשה איז basically איז האבן גענומען זיינע ביינער און מ'האט אים אריינגעווארפן און זיינע ביינער האבן גע touch ט אלישע'ס ביינער, איז און ער איז אויפגעקומען לתחי', וישליכו את האיש בקבר אלישע, וילך ויגע האיש בעצמות אלישע ויחי ויקם על רגליו, און דער מענטש ווען זיינע ביינער האבן אנגערירט אלישע'ס ביינער, איז האט ער זיך אויפגעשטעלט געהאט תחיית המתים. און דא זעט מען אז אז פון דעם אליין זעסטו די כח פון צדיקים פון אלישע במיתתן. אמר ר' פפא לאביי ודילמא לקימא ביה ברכתא דאליהו, ווער זאגט אז דאס האט דא א ענין פון צדיקים במיתתן יותר מבחייהם, קען זיין דאס איז אז אליהו הנביא'ס ברכה וואס ער האט געזאגט פאר אלישע אז ער גייט האבן פי שניים, פי שניים מיינט ער גייט האבן צוויי תחית המתים'ס, איינמאל געווען די איש השונמית און די אנדערע מאל איז אים, און ממילא קען זיין ס'איז נישט דא דא קיין ענין פון צדיקים במיתתן יותר מבחייהם, אמר ליה אי הכי היינו דתניא על רגליו עמד ולביתו לא הלך, אז למעשה איז נישט געגאנגען אינדערהיים, ער איז געשטארבן גלייך, אלא במאי קיים. איז אויב און ממילא זאגט ער מצד די ענין דא נישט געווען קיין עכטע תחית המתים פארוואס ווייל דער מענטש איז נישט אהיים געגאנגען איז אויב אזוי דאס מיינט נישט קיין תחית המתים איז אויב אזוי ווי אזוי איז וואס איז יא דא זעה איך אז ס'דא דא א גדול צדיקים במיתתן יותר מבחייהם אז ער האט זיך אויפגעשטעלט איז אויב אזוי במאי קיים ווי איז מקים געווארן די פי שניים כדאמר רבי יוחנן שריפא צרעת נעמן אז נעמן'ס צרעת עיין שם די אלע זאכן שם שם אין די שיעורים אז נעמן'ס צרעת איז אויסגעהיילט געווארן און מיט דעם וואס א מצורע חשוב כמת, שהיא שקילה כמת, א מצורע חשוב כמת שנאמר אל נא תהי כמת, און ממילא מיט דעם אז ער האט אויסגעהיילט די צרעת נעמן איז מקים געווארן די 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 ברכה פון אליהו. אמר רבי יהושע בן לוי למה נקרא שמן יימים, פארוואס הייסן mules יימים? שאימתן מוטלת על הבריות, ווייל זייער פחד, ס'איז דא א פחד פון mules אויף די בריות, דאמר רבי חנינא, רבי חנינא איז געווען א דאקטער, מימי לא שאלני אדם על מכת פרה דלבנה וחיי, אז א מענטש האט מיך קיינמאל נישט געפרעגט וועגן א מכה פון א ווייסע mule, און יענער האט געלעבט נאכדעם. זאג מיר וואו זענען די חיות? שטימט, אונז זעהן מיר מענטשן וואס ווערן געשטויסן יעדן טאג, זיי לעבן געזונטהייט. גמרא, אימת וחיות, אז די מכה ווערט נישט געזונט, קען זיין די מענטש איז געזונט אבער די מכה, די מכה איז נישט געזונט. גמרא, וואו זענען די מצה? איז אונז זעהן מיר אז אפילו מענטשן וואס באקומען שטויסן פון ווייסע mules און נאך אלץ די מכה היילט זיך אויס, זאגט די גמרא ניין, איך רעד פון די חיורא ריש כרעיה, אויב אפילו די פיס איז ווייס, א mule וואס איז פון top to bottom ווייס, ווי עס איז געווען דארט ביי רבי אינדערהיים, די בחורים, זיי שטויסן, נישטא אזא זאך, מען ווערט נישט געזונט דערפון, נישטא וואס צו טון. זאגט די גמרא, אין עוד מלבדו, אמר רבי חנינא, מען רעדט שוין פון רבי חנינא, איז אמר רבי חנינא, אפילו אפילו כשפים, אפילו כשפים האבן נישט קיין כח קעגן איינער וואס האט די awareness פון אין עוד מלבדו. ההיא איתתא דהות קא מהדרא למשקל עפרא מתותיה כרעיה דרבי חנינא. ס'איז געווען א פרוי א כישוף מאכערטע וואס זי האט גענומען שטויב פון אונטער די פיס רבי חנינא, ווייל זי האט געוואלט טון עפעס א עפעס א וואודו היג'י ביג'י, און זי האט געוואלט מיט דעם אוועקלייגן רבי חנינא. רבי חנינא האט געזען, אמר לה, שקילי, נעם געזונטהייט, נעם וויפיל דו ווילסט, רבי שייע בר' משה, נעם וואס דו ווילסט, לא מסתיים מילתך, דיין כישוף, איך האב נישט מורא פון דיין כישוף, ווייל ס'גייט נישט העלפן, ווייל אין עוד מלבדו, שטייט אין עוד מלבדו, און ממילא די אלע כישוף איז גארנישט, און עס האט נישט קיין כח איבער איינער וואס האט די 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 awareness פון אין עוד מלבדו. זאגט גמרא ואמר רבי יוחנן למה נקרא שמה כשפים שמכחישין פמליא של מעלה, אז ס'האט יא עפעס אן עפעקט, ס'איז מכחיש כח של פמליא של מעלה. גמרא שאני רבי חנינא דנפיש זכותיה, אז ס'איז שאני רבי חנינא וואס ער האט אסאך זכותים. וואסערע זכותים האט רבי חנינא? איז כ'וועל דיר זאגן וואס. ואמר רבי חנינא, אין אדם נוקף אצבעו בעצם ס'זעט אויס דא אין גמרא איז צוויי אנדערע זאכן אבער איך מיין אז ס'איז absolutely connected, אז אמר רבי חנינא אז אין אדם נוקף אצבעו מלמטה אלא אם כן מכריזין עליו מלמעלה שנאמר משם צדיק גבר כוננו אז ואביו מה יבין דרכו אז אפילו א מענטש באקומט א קליינע זעץ אויפן פינגער איז דאס אלץ קומט פון הימל. נו, איז א מענטש וואס האט די צוויי זאכן, סיי ער לעבט מיט די מיט די הבנה אז אין אדם נוקף אצבעו מלמטה עד שמכריזין עליו מלמעלה, און ממילא לעבט ער מיט א אין עוד מלבדו, איז אזא מענטש, אזא מענטש קענסטו גארנישט טון, אזא מענטש איז כישוף האט נישט קיין כח איבער אים, גארנישט האט נישט קיין כח איבער אים, ווייל ער איז אזוי connected און און ביי אים יעדע זאך אין זיין לעבן וואס געשעט איז אין עוד מלבדו, יעדע זאך וואס געשעט אין זיין לעבן איז מהשם וצדיק גבר כוננו, אז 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 און ממילא אזא מענטש איז נפש זכותיה, אזא מענטש קען מען קען מען נישט דא קיין שליטה אויף אים. אמר רבי אלעזר דם ניקב, די דם פון א קלאפ וואס א איד באקומט, מרצה כדם עולה, איז דאס אין הימל איז א כפרה אזוי ווי דם עולה. אמר רבא, דאס איז בגודל ימין, ס'איז די רעכטע thumb, ובניקב שני אין די צווייטע זעץ. והוא דקאזיל לדבר מצוה, איינער וואס גייט אויף דבר מצוה, איז דעמאלטס ווען ער כאפט א זעץ אין אזא אופן איז דעמאלטס איז מרצה כדם עולה. אמר יהודה בר פנחס בן יאיר, מימיו לא בצל פרוסה שאינה שלו, הער א מעשה, מימיו, ער האט קיינמאל נישט געגעסן ברויט וואס איז נישט געווען זיינס, קיינמאל נישט. ומיום שעמד על דעתו, און ווען ער איז געווארן אן adult, לא נהנה מסעודת אביו, אפילו פון זיין אייגענע טאטע'ס ברויט האט ער נישט געגעסן. און דאס פארשטייט מען אז אז וועגן דעם אפילו רבי איז געווען יש לו ורוצה, און אפילו ר' פנחס בן יאיר האט מסכים געווען אז ער גייט עסן ביי רבי, אבער סוף כל סוף איינער וואס איז אזוי מקפיד ער וויל נישט צוקומען צו יענעם, איז האט די אייבערשטער מגלגל געווען אז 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 רצון יראה ויעשה. היינטיגע בלאט האט מען געלערנט חסידישע מעשות, און ס'איז א מורא'דיגע זאך, מען זעט אז די גמרא פארציילט אויך חסידישע מעשות, און ווייל ס'איז וויכטיג, ס'איז וויכטיג, ס'איז נישט קיין joke, ס'איז ס'איז מען מיינט מענטשען מיינען אז נאר נאר מען זאגט איבער א די ס'איז נישט אמת, ס'איז א חלק פון די גמרא ווייל מען דארף עס לערנען, און עס דארף מען דארף מען דארף internalize ן די זאכן, ס'איז אפגערעדט די אין עוד מלבדו און די און די און די אין אין אדם נוקף אצבעו מלמטה עד שמכריזין עליו מלמעלה, ס'איז סתם, דאס איז די יסודות פון אידישקייט, אבער סתם א מעשה, א ר' פנחס בן יאיר גייט, פדיון שבויים, ס'שפאלט זיך ביי אים א נהר, דאס איז א בעל שם טוב מעשה, דאס איז נישט ס'איז נישט. אין א conversation אהין און צוריק, יא אלע אלע דאס איז יא ס'איז א מורא'דיגע זאך. יא. ושלום.